Salón berlinés en la Ninfa Eco. En español y alemán Con Ingeborg Robles und José Luis Pizzi. Curiosamente nos dimos cuenta con David que los dos vamos a leer textos sobre padres. O sea que esta es una velada dedicada a la paternidad. En mi caso a la paternidad y el uso del dinero, el manejo del dinero. No muy feliz en el caso de mi padre. Nadie cuenta dinero como su padre. Contar en el sentido de hacer cuentas, que en el caso de su padre, formado en una escuela industrial, de la que egresa con un solo patrimonio, un talento inusitado para eso que él mismo llama los números, el único del que por otra parte acepta jactarse y exhibe en público más o menos impúdicamente, son cuentas exclusivamente mentales y tienen vedado el uso de cualquier instrumental suplementario, máquinas, calculadoras, ábacos, contadores manuales, ni qué decir las contadoras de billetes eléctricas, grandes como máquinas de café o expendedores de agua, que años más tarde pondrán de moda la inflación y el mercado negro de divisas, las Gallants, las Elbig, la MF Plus de Cirilo Eiling, orgullo argentino, prótesis que representan lo peor, el escalón más bajo de la claudicación y la dependencia humanas, pero también lápiz y papel, y hasta los dedos de la mano. Pero contar además en el sentido de la acción física, como cuando se dice contar billetes. Es algo que lo impacta desde muy chico, una vez que tiene la tarde libre en el colegio y acompaña a su padre en su recorrida por el microcentro de la ciudad, donde trabaja, y lo ve cobrar cheques en blanco, cheques en bancos, pagar pasajes en compañías aéreas, comprar o vender moneda extranjera en casas de cambio, y lo impactará siempre, hasta los últimos días, 42 años más tarde, cuando en el hospital, poco antes de la crisis pulmonar que lo condenará a la máscara de oxígeno y el entubamiento, su padre elija de un fajo ya considerablemente mermado los 2 billetes de 50 pesos que ha decidido dar de propina antes de que sea tarde, como él mismo dice, a la enfermera de la mañana, que lo sorprende hablándole en alemán mientras le cambia la vía, le aplica una inyección o le toma la temperatura. Nadie muestra ese aplomo, esa eficacia elegante y altiva que transforma el gesto de pagar en un acto de soberanía y hace olvidar el carácter siempre secundario de respuesta que en verdad tiene. Cuenta dinero y es como si lo contara por contarlo, por amor al arte, como se dice, porque es un acto bello, nunca porque se lo exija la lógica de la transacción. Jamás una torpeza, un billete que se adhiere a otro o se traba o se dobla, siempre secos, si se humedece a veces las yemas con la lengua, como según él hacen los malos cajeros de banco, los comerciantes sin escrúpulos y los avaros, es solo para burlarse, y siempre caricaturizando el ritual con los ademanes pomposos de un mal actor. Siempre secos, los dedos se deslizan ágiles, sin titubear y a ritmo constante, y las rarísimas veces que se detienen y vuelven a empezar, quizá porque algo exterior los ha distraído, quizá porque ellos mismos se han perdido, mareados por la velocidad, reanudan la operación con la misma impasibilidad con que la venían ejecutando, como si la contrariedad no hubiera existido, igual que un músico retoma la partitura en la frase que lo hizo tropezar y sigue adelante. A diferencia de sus competidores en el arte de contar, cajeros, empleados de casas de cambio o mesas de dinero, incluso sus propios colegas de la agencia de viajes, que terminan con las yemas negras como adobadas por la pátina de mugre que les ha dejado el dinero manipulado a lo largo del día, su padre puede contar billetes durante horas sin ensuciarse los dedos. Hasta las bandas elásticas con que se sujetan los fajos de billetes doblados que su padre manipula siempre con los dedos de una sola mano, malabarista manco, pierden con él su poder de engomar y ensuciar. Es como si el dinero no dejara en él huella alguna.
Le basta pensar la frase para tener la impresión de que no es la primera vez que la escucha y se da cuenta de que si la escucha es porque no es suya. La ha oído a menudo en boca de su madre, aunque no necesariamente con el sentido que tiene para él. De hecho, es la frase que su madre repite un mes después, cuando él vuelve al departamento de la calle Ortega y Gasset de su febrero en Villa Gesell, tan tostado por el sol que sus pies, cuando se para descalzo y se apoya bien erguido contra la pared para que ella, como hace y hará siempre, mida los centímetros que ha ganado estando lejos de ella, se perderían en la madera oscura del piso si no fuera por las uñas, que brillan como 10 manchitas luminosas, y de buenas a primeras, retomando el episodio del ómnibus perdido y el viaje en taxi, con esa memoria inclemente, como de abusada, de la que su madre hace gala cada vez que recuerda la última vez que lo vio, antes de que su padre se lo llevara con él, le dice que así cualquiera, que gastando la plata de esa manera, pagando 300, por lo que cualquier padre con un mínimo sentido de responsabilidad habría pagado 20, si hubiera llegado a tiempo a una cita pactada con meses de antelación, cualquiera queda a salvo de las huellas del dinero. ¿O no es acaso lo que ella misma hace años más tarde, cuando dilapida en una rauda y chispeante década de regocijos, ambición y negocios desafortunados la pequeña fortuna que hereda de su propio padre? Él, en cambio, cada vez que maneja plata tiene que lavarse las manos. Está en el zoológico, por ejemplo, en una de esas sesiones combinadas de observación animal y dibujo a mano alzada que ocupan a menudo sus mañanas de sábado. Se le ocurre comprar un paquete de esas galletitas para animales, con forma de animales, que son su perdición, y suele devorarse en un abrir y cerrar de ojos. Primero osos, sus preferidas, después monos, tapires, cocodrilos, y así hasta que el fondo del paquete se convierte en una morgue de muñones desoladores, la trompa de un elefante, la pezuña de un pecarí, la cola espiralada de un chancho. Por un momento tiene la impresión de haber dado un paso de una temeridad aterradora, como si hubiera cruzado una frontera definitiva de la que no se vuelve, o al menos no con la misma forma con que se la cruzó. Se pregunta en qué se convertirá un chico alimentado a bases de galletitas para animales con forma de animales. Y mientras lo piensa, se guarda el vuelto de las galletitas en un bolsillo. El recorrido puede cambiar, pero lo único que es ley, cada vez que visita el zoológico, es la idea, acordada con su padre, de que todo lo que consume en el zoológico se lo paga él, con su propio dinero. Y vuelve a la gigantesca hoja Canson en blanco que acaba de desplegar sobre la valija donde lleva sus cosas de dibujo. Recién está trazando en el papel la leve curva del lomo de la cebra que tiene enfrente, cuando lo embosca un trío de huellas digitales negruzcas, estampadas como un ojo de agua depravado en el corazón de esa blancura deslumbrante. Día arruinado. Posa el lápiz, se mira desolado los dedos, las yemas sucias por el contacto con los billetes, en cuya piel un poco pegoteada han quedado unas miguitas aisladas. De modo que rompe la hoja con un gesto brutal, se deja caer al piso cruzándose de brazos y se enfrasca en uno de esos trances de tenebroso mal humor que pueden durarle horas, días, y de los que nadie sabe cómo rescatarlo. ¿Cómo hace su padre? No lo sabe, no lo sabrá nunca. Es cierto que se cuida mucho las manos, se las lava a menudo, no importa dónde esté, en la oficina sobre todo, y siempre con su propio jabón, que guarda en el segundo cajón de su escritorio y se lleva consigo al baño, frotándoselas con encarnizamiento y fruición, y que la dedicación con que se lima las uñas no tiene nada que ver con el trato que reciben las de los pies, entregadas a un crecimiento sin freno que tarde o temprano acaba por arruinarle las medias. Pero eso no puede ser todo. Se explicaría si manejara cheques, pagarés, tarjetas de crédito, todos esos dobles higiénicos de dinero que empiezan a circular por entonces, fuerza de choque de una arrogante economía de vanguardia, y que él mismo ve que ya barajan como algo habitual los miembros de su familia política, el marido de su madre en primer lugar,
cuyas chequeras tienen tatuada en la portada la misma bella inicial en mayúscula que tatúa las ancas del ganado que pastorea en su campo del sur de la provincia de Buenos Aires. Pero su padre es cash, 100% cash. Por su trabajo, naturalmente, y porque no vive en un frasco, está familiarizado con todas esas formas modernas de pago, pero se cuida muy bien de usarlas y las trata con el mismo desdén aristocrático con que condena las calculadoras, y un par de décadas más tarde, cuando no le vendrían nada mal los anteojos, los audífonos o el bastón. El fajo de billetes, siempre, no importa dónde esté, si en la calle o jugando al tenis, haciendo escala en el aeropuerto de Dakar o levantándose del sillón de ver televisión. En los últimos años, su verdadero lugar en el mundo, para recibir el pollo al horno con papas que ha encargado a la roticería de la esquina, su sempiterno menú de separado, siempre parece tener el dinero al alcance de la mano. Todo su dinero, lo que incluye las libras, francos suizos, dólares y liras con las que acostumbra impresionar al emisario de la roticería cuando casi en sus narices se pone a elegir entre el fajo los billetes argentinos para pagarle. La pregunta es cómo saber, dada la ley del cash, axioma único de hierro que rige su economía de principio a fin, si su padre es rico o pobre. Es algo que nunca deja de desorientarlo. El tamaño del fajo, su modo tan arrogante de abultar, la variedad de valores y colores que abarca, incluso el principio que mantiene en orden los billetes, todo parece indicar que la señal es de riqueza y de la riqueza más rica, la riqueza directa, inmediata, que no requiere traducción, ni conversiones, ni instancias intermedias para hacerse efectiva. Pero siempre que sorprende a su padre sacando el fajo de un bolsillo para pagar algo, cualquier cosa, 2 entradas de cine, un par de zapatillas, medio kilo de helado, las 28 noches en el hotel de los croatas de Villa Gesell, y se deja maravillar por la idea de que ahí, en ese atado de billetes que su padre manipula con una soltura de tahúr, como si lo llevara pegado a la mano desde que nace, está efectivamente todo su dinero. Siempre hay un momento en que el hechizo se congela, como azotado por un látigo maligno, y lo que aparece cuando se disipa es su contracara de duda y sospecha, el terror de que pueda acabarse sin reposición posible, por completo, de una vez y para siempre. Pero si tuviera 2 dedos de frente, se daría cuenta de que la cantidad no es lo que importa. Tener siempre todo su dinero a mano no hace que su padre sea rico ni pobre. Lo vuelve alerta. Es simple. Su padre está preparado. Puede hacer lo que quiera en cualquier momento, comprar lo que quiera, irse a donde quiera. Rico o pobre, es libre. La idea es demasiado abstracta y hasta temeraria para un chico de 6 años, lo que quizás explique la suerte que le toca correr en su imaginación. Durante años hiberna en un limbo oscuro e inaccesible, acompañada de otras ideas que, como ella, lo rozan alguna vez, pero nunca lo tocan, como si no terminaran de juzgar lo digno de ellas, y se quedan contemplándolo a cierta distancia, tentándolo, pero tan fuera de su alcance como cualquier otro prodigio del mundo adulto. Afeitarse, por ejemplo, o conocer todas las calles de una ciudad. Hasta que un buen día se entera de que Sartre, el filósofo más feo del mundo, como se lo describe la persona que le confía el dato, se jacta de llevar en los bolsillos de su saco todo lo que necesita para vivir. Dinero, evidentemente, pero también tabaco, una libreta y algo para anotar, un cortaplumas, un libro pequeño y difícil, un par de anteojos de repuesto, y la idea revive y llena su cabeza de una claridad enceguecedora. Libre, sí, pero ¿libre para qué? Probablemente
para hacerse humo de golpe, de un día para el otro, sin avisar ni dejar rastros, como su madre le cuenta que hizo el padre de su padre, verdadero fundador de la escuela de escapismo familiar, que un buen día, inepto hasta para improvisar un pretexto mínimamente original, anuncia en mangas de camisa que se va a la esquina a comprar cigarrillos y no vuelve más, y recién envía una señal de vida 2 años más tarde, desde el parador que regentea con una mujer española en un balneario todavía incipiente de la Costa del Sol, uno de esos paraísos para turistas con iniciativa, donde el cielo, a juzgar por la foto de la postal que llega a la casa sin sobre, con el matasellos estampado directamente sobre la letra del prófugo, tiene un color cian fosforescente, y un ejército de palmeras custodia a los bañistas que toman sol tendidos en la arena. Gracias. Also, die Geschichte des Geldes. Niemand zählt Geld wie sein Vater. Zählen im Sinne von berechnen, wobei es sich im Fall seines Vaters, ausgebildet an einer Berufsschule, von der er nur ein einziges Vermögen mitbringt, ein ungewöhnliches Talent für das, was er die Nümmerchen nennt. Das einzige auch, wofür er sich Eigenlob zugesteht. Er, Erzfeind jeder Art von Eitelkeit, und womit er sich in der Öffentlichkeit mehr oder weniger schamlos produziert, um reine Kopfrechnerei handelt, bei der instrumentelle Hilfen absolut verpönt sind. Taxitarifpläne sowieso, vor allem jedoch Maschinen wie Taschenrechner, Abakus und Rechenschieber, ganz zu schweigen von den elektronischen Banknotenzählern, groß wie Kaffeemaschinen oder Wasserspender, die viele Jahre später durch Inflation und Devisenschwarzhandel in Mode kommen. Galanz, Elvig, die MF Plus von Cirillo, Eiling, Argentiniens ganzer Stolz, Prothesen, die den Tiefpunkt darstellen, die unterste Stufe menschlicher Verweichlichung und Abhängigkeit, aber auch Papier und Bleistift oder die gleichsam natürliche Zählmechanik der Finger. Außerdem das Zählen in seiner physischen Bedeutung als Scheinzählen, als Scheine zählen. Es ist etwas, das ihn von klein auf beeindruckt, seit er nachmittags keine Schule mehr hat und seinen Vater auf seinen Gängen durchs Mikrocentro der Stadt begleitet, wo er arbeitet, und ihm dabei zusieht, wie er in Banken Schecks einlöst, bei Fluggesellschaften Flugtickets bezahlt, in Wechselstuben ausländische Schecks einlöst, Devisen an- oder verkauft, und es wird ihn immer beeindrucken, bis zuletzt, als 42 Jahre später sein Vater im Krankenhaus, kurz bevor der kritische Zustand seiner Lunge Sauerstoffmaske und Intubieren erzwingt, aus dem bereits reichlich dezimierten Bündel die beiden 50-Peso-Scheine pflückt, die er, bevor es zu spät ist, wie er selbst sagt, der Schwester der Frühschicht als Trinkgeld zu geben beschlossen hat, die ihn damit überrascht, dass sie Deutsch mit ihm spricht, während sie ihm die Kanüle wechselt, eine Spritze gibt oder sein Fieber misst. Niemand besitzt diese Selbstsicherheit, diese elegante und stolze Effizienz, die aus der Handlung des Bezahlens einen hoheitlichen Akt macht und ihren in Wahrheit stets sekundären, erwidernden Charakter vergessen lässt. Er zählt Geld, und es ist, als zähle er um des Zählen Willens, aus Liebe zur Kunst, wie man sagt, weil es eine schöne Geste ist und nicht, weil die geschäftliche Logik es verlangt. Niemals eine Ungeschicklichkeit, nie ein Schein, der am anderen klebt oder sich verfängt oder verknickt, von Zerreißen gar nicht zu reden. Immer trocken, wenn er sich die Fingerspitzen anfeuchtet, wie es seiner Ansicht nach die schlechten Bankkassierer, skrupellosen Geschäftsleute und Geizkrägen tun, dann nur zum Spaß, um sich lustig zu machen über die Ausflüchte, mit denen die Leute das Fehlen von Fähigkeiten ersetzen, die ihnen von Natur aus abgehen. Dabei das Ritual immer mit den pompösen Gebärden eines schlechten Lesers karikierend, bewegen sich die Finger flink, traumhaft sicher und gleichmäßig, und in den äußerst seltenen Fällen, dass sie innehalten und von vorn beginnen, vielleicht weil sie abgelenkt wurden, vielleicht weil sie schwindlig von der eigenen Geschwindigkeit sich vertan haben, nehmen sie ihr Tun mit derselben Ungerührtheit von vorher wieder auf, als hätte es nie eine Unterbrechung gegeben, wie ein Musiker an dem Punkt der Partitur, an dem er gestolpert war, wieder einsetzt und weiterspielt. Anders als seine Konkurrenten in der Kunst des Zählens wie Kassierer, Angestellte von Wechselstuben oder Trading Desks,
Sogar seine eigenen Reisebürokollegen, die ihr Tagwerk mit schwarz patinierten, vom Abrieb der bei der Arbeit befingerten Scheine gleichsam gebeizten Fingerkuppen beenden, kann sein Vater stundenlang Geld zählen, ohne sich die Finger schmutzig zu machen. Sogar die Gummibänder, mit denen die mittig gefalteten Bündel zusammengehalten werden und die sein Vater, einarmiger Jongleur, mit den Fingern nur einer Hand an- und abzustreifen pflegt, verlieren bei ihm ihre mit Dreck und Gummi verunreinigende Macht. Es scheint, als hinterließe Geld bei ihm keine Spuren. Er braucht den Satz nur zu denken, um den Eindruck zu haben, dass er ihn nicht zum ersten Mal hört, und ihm wird bewusst, dass, wenn er ihn hört, er nicht von ihm sein kann. Er hat ihn oft aus dem Mund seiner Mutter gehört, wenn auch nicht unbedingt in der Bedeutung, die er für ihn hat. Tatsächlich ist es dieser Satz, den seine Mutter wiederholt, als er einen Monat später von seinem Februar in Villa Gesell in die Wohnung in der Ortega-y-Gasse zurückkehrt, so braun gebrannt, dass seine Füße, wenn er sich kerzengerade barfuß an die Wand stellt, damit sie, wie sie es immer tut und tun wird, die Zentimeter messen kann, die er fern von ihr zugelegt hat, im dunklen Holz des Fußbodens untergehen, wären dann nicht die Fußnägel, die wie 10 helle Flecken leuchten, und gleich als erstes kommt sie auf den verpassten Bus und die Taxifahrt zurück mit dem unbarmherzigen Gedächtnis einer misshandelten Frau, mit dem seine Mutter jedes Mal auftrumpft, wenn sie das letzte Mal erinnert, dass sie ihn gesehen hat, bevor sein Vater mit ihm verschwindet, und sagt, auf die Weise könne jeder, der so sein Geld rausschmeißt, 300 für etwas bezahlen, wofür jeder halbwegs verantwortungsbewusster Vater 20 bezahlt hätte. Wenn er nur pünktlich zu einer Monate im Voraus getroffenen Verabredung erschienen wäre, könnte jeder sicher sein, dass Geld bei ihm keine Spuren hinterlässt. Tut sie nicht Jahre später das Gleiche, als sie in einem rasanten, fulminanten Jahrzehnt der Vergnügungen das kleine Vermögen verprasst, das ihr Vater ihr hinterlassen hat? Er dagegen muss sich jedes Mal, wenn er mit Geld umgeht, die Hände waschen. Zum Beispiel nimmt er im Zoo an einem der kombinierten Kurse zum Beobachten und freien Zeichnen von Tieren teil, die oft seine Samstagsmorgensbeschäftigung bilden. Er kommt auf die Idee, eine Packung tiergestaltiger Kekse für Tiere zu kaufen, die sein Verderben sind und in der Regel im Handumdrehen verschlungen werden. Erst die Bären, seine Lieblingsorte, dann die Affen, Tapire, Krokodile und immer weiter, bis sich der Boden der Packung in ein Leichenfeld trostloser Stümpfe verwandelt. Der Rüssel eines Elefanten, der Huf eines Pekaris, der Ringelschwanz eines Schweins. Für einen Moment hat er das Gefühl, einen erschreckend kühnen Schritt unternommen zu haben, als hätte er eine endgültige Grenze überschritten, hinter die es kein Zurück gibt, zumindest nicht in derselben Form, wie man sie hinwärts überschritten hat. Er fragt sich, in was sich ein Junge verwandeln wird, der sich auf der Basis von Tierkeksen für Tiere ernährt. Und wer darüber nachdenkt, steckt er das Wechselgeld für die Kekse in die Tasche. Der Rundgang kann variieren, auch die zu zeichnenden Tiere, aber unumstößliche Regel bei jedem Zoobesuch ist die Vereinbarung mit seinem Vater, der ihn begleitet, dass er alles, was er im Zoo konsumiert, von seinem eigenen Geld bezahlt, und wendet sich wieder dem riesigen weißen Zeichenblatt zu, das er auf dem Koffer ausgebreitet hat, der seine Malsachen enthält. Gerade ist er dabei, den leicht geschwungenen Rücken des Zebras zu zeichnen, das er vor Augen hat, als ihm ein Trio schwärzlicher Fingerabdrücke anspringt, das wie ein fauliger Wassertümpel mitten in der strahlenden Weiße prangt. Der Tag ist gelaufen. Er legt den Bleistift weg, betrachtet verzweifelt die Finger, die ihn von der Berührung mit den scheinen schmutzigen Kuppen, an deren leicht klebriger Haut einige vereinzelte Krümel haften geblieben sind, wie verirrte Alpinisten an den rosigen Flanken eines Bergmassivs. Brutal reißt er das Blatt in die Stücke, wirft sich auf den Boden, verschränkt die Arme und versinkt in einem jener Zustände finsteren Brütens, die Stunden und Tage anhalten können und aus denen niemand ihn herauszuholen vermag. Wie sein Vater das macht, weiß er nicht und wird es nie wissen. Es stimmt, er pflegt seine Hände sehr, er wäscht sie oft, egal wo er ist, vor allem im Büro und immer mit seiner eigenen Seife, die er in der zweiten Schreibtischschublade aufbewahrt und mit zur Toilette nimmt, um sich mit Genuss und Schmackes einzuseifen und die Hingabe, mit der er sich die Nägel feilt,
auch den kubistischen Nagel, jenen Nagel, den er sich als junger Mann in der Tür eines stählernen Aktenschranks einklemmt und der seither ein Satteldach mit einer schwarzen und einer weißen, leicht rosigen Schräge gleicht, in der Mitte von einem hellen, scharfkantigen First getrennt, ist nicht mit der Behandlung zu vergleichen, die den Nägeln seiner Füße zuteil wird, welche einem zügellosen Wachstum überlassen, früher oder später seine Strümpfe ruinieren. Aber das kann nicht alles sein. Verständlich wäre es, würde er mit Schecks umgehen, mit Schuldscheinen, Kreditkarten, jenen hygienischen Doppelgängern des Geldes, die damals aufkommen, Vorposten einer arroganten Avantgarde-Wirtschaft, mit denen, wie er selbst mitbekommt, die Angehörigen seiner Stieffamilie ganz selbstverständlich hantieren, vor allem der Mann seiner Mutter, dessen Scheckhefte auf dem Deckblatt dasselbe hübsche Initial eingebrannt tragen wie die Hinterbacken des Viehs, das er auf seinem Land im Süden der Provinz Buenos Aires weidet. Aber sein Vater ist zu 100% Cash. Durch seine Arbeit natürlich und weil er nicht unter einer Glasglocke lebt, ist er mit diesen modernen Zahlungsmitteln vertraut, hütet sich aber, sie selbst zu benutzen und behandelt sie mit der gleichen aristokratischen Verachtung, mit der er Taschenrechner und einige Jahrzehnte später, als sie so unangebracht nicht wären, Brille, Hörgerät oder Krückstock von sich weist. Immer das Bündel Scheine. Egal wo er ist, ob auf der Straße oder beim Tennisspielen, ob in Dakar zwischenlandend oder den Fernsehsessel verlassend, in den letzten Jahren seiner eigentlicher Lebensmittelpunkt, um das Hähnchen mit Pommes entgegenzunehmen, das er in der Hähnchenbraterei an der Ecke bestellt hat, sein immerwährendes Scheidungsmenü, immer scheint er das Geld bei der Hand zu haben, sein gesamtes Geld, was natürlich die Pfund, Schweizer Franken, Dollars und Lire einschließt, mit denen er den Hähnchenlieferanten zu beeindrucken pflegt, wenn er vor seinen Augen die Scheine aus dem Bündel pflückt, um zu bezahlen. Die Frage ist, woran man angesichts seiner Cash-Maxim, diesem einzigen, aber eisernen Axiom seines Wirtschaftens bis zum Lebensende ersehen kann, ob sein Vater arm oder reich ist. Das ist etwas, das ihn zeitlebens verwirrt. Die Größe des Bündels, seine arrogante Eigenschaft, dick aufzutragen, die Vielfalt an Werten und Farben, sogar das Prinzip, nach dem die Scheine geordnet sind, alles scheint das Signal Reichtum auszusenden. Schwerreicher Reichtum, Reichtum von der direkten, unmittelbaren Art, der weder der Übersetzung noch der Konvertierung oder zwischengeschalteten Instanzen bedarf, um seine Wirkung zu tun. Aber immer, wenn er seinen Vater dabei überrascht, wie er das Bündel zückt, um etwas zu bezahlen, egal was, 2 Kinokarten, ein paar Schuhe, ein halbes Kilo Eis, die 28 Nächte im Hotel der Kroaten in Villa Gesell, diese übrigens so exquisit, dass sie für ihn, wie man sagt, unbezahlbar sind und er sich von der Vorstellung verzaubern lässt, dass in diesem Gebinde von Scheinen, mit dem sein Vater geschickt wie ein Spieler hantiert, als würde es ihm seit seiner Geburt an den Händen kleben, tatsächlich sein ganzes Geld steckt. Immer kommt der Moment, wo der Zauber wie unter einem teuflischen Peitschenhieb erstarrt und was erscheint, wenn er verfliegt, ist ihre Kehrseite aus Zweifel und Verdacht. Die Angst, gerechtfertigt gerade durch die Gewissheit, dass das, was man sieht, alles ist, dass es keinerlei Reserve gibt. Es könnte zur Neige gehen, ohne sich jemals wieder aufzufüllen, vollständig ein für allemal. Sollte er noch bis 3 zählen können, wie es so schön heißt, müsste ihm klar sein, dass nicht die Quantität entscheidend ist. Immer sein gesamtes Geld zur Hand zu haben, macht aus seinem Vater weder einen reichen noch einen armen Mann. Das lässt ihn aufmerken. Es ist ganz einfach. Sein Vater ist gewappnet. Er kann jederzeit tun, was er will, kaufen, was er will, fahren, wohin er will. Arm oder reich, doch frei. Die Idee ist zu abstrakt und auch zu gewagt für einen 6-Jährigen, was vielleicht das Schicksal erklärt, das ihr in seiner Vorstellung zu widerfahren bestimmt ist. 2 Jahre überwintert sie in einem dunklen, unzugänglichen Limbus, zusammen mit anderen Ideen, die ihn, so wie diese, irgendwann streifen, aber nie packen. Als erachteten sie ihm am Ende doch nicht ihrer würdig und begnügten sie sich damit, ihn von weitem zu betrachten, zu verlocken, aber so gänzlich außerhalb seiner Reichweite wie andere Wunder der Erwachsenenwelt, sich rasieren etwa oder sämtliche Straßen einer Stadt kennen. Bis er eines Tages erfährt, dass Sartre, der hässlichste Philosoph der Welt, wie die Person, die er in diesen Hinweis verdankt, ihn beschreibt, sich rühmt, alles, was es zum Leben braucht, in den Taschen seines Sakkos mit sich herumzutragen.
Geld natürlich, aber auch Tabak, ein Notizheft, ein Federmesser, ein kleines, schwieriges Buch, eine Ersatzbrille und da lebt die Idee auf und erfüllt seinen Kopf mit seiner blendenden Klarheit. Vielen Dank. Vielen Dank, David. No sé, ahora tendríamos la lectura de David. David, no sé cómo. David, muy bien. Me gusta. Lo que pasa es que supongo que estarás cansado también de haber leído, o podemos seguir contigo, o hacemos una pausa y lo que tú prefieras. Continuamos. Continuamos a bingo, dijo el locutor. Entonces ahora va a leer David y luego, después de la pausa, va a leer Alan la parte en español de lo que diga David ahora, y después estará abierto a las preguntas del público y bueno, a todo lo que quieran saber. Quiero comentar que se está grabando un podcast ahora, así que si quieren intervenir van a salir en el próximo capítulo. El podcast se llama Salón Berlinés en la Ninfa Eco y bueno, continúa así. Adelante, gracias. Entonces voy a leer de Der vergessliche Riese, aber jetzt werde ich auf Deutsch lesen, ja. Und zwar ganz am Anfang die ersten Seiten und eigentlich muss ich nichts erklären. Am Anfang weiß man sowieso noch nichts vom Buch. Also, ja. Was machst du denn hier, Freund? Mein Vater steht neben dem Obststand am Hamburger Hauptbahnhof. Hinter ihm ist das Schauspielhaus zu sehen. Er hat den Mantel über dem Unterarm, Koffer und Tasche zu seinen Füßen. Sein Haar ist weiß, fast lang und seine Haut im Gesicht ein bisschen rosig. Er lächelt. Wir sind verabredet, sage ich. Ach ja? Und woher kommst du? Aus Berlin. Mit der Bahn? Ja, gerade eben. Und was machen wir? Wir fahren nach Bonn, Papa. Mit dem Auto? Nein, mit dem Zug. Brauche ich eine Fahrkarte? Du hast schon eine, sie steckt in deinem Portemonnaie. Jedenfalls hat Miriam mir das am Telefon gesagt. Wie immer, wenn ich ihn sehe, wundere ich mich, dass er noch da ist, dass er doch noch da ist, dass es ihn noch immer gibt. Über Jahre, über 2 Jahrzehnte haben wir uns kaum gesehen. Er hat sich nie sonderlich für mich und meine Familie interessiert, umgekehrt aber genauso. Er war verheiratet, immer beschäftigt. Wir kaufen Äpfel und Mandarinen für die Fahrt und schlendern in die Buchhandlung im überfüllten Bahnhofsgebäude. Er möchte die Sonntagszeitung und den neuen Spiegel lesen, obwohl der zu Hause auf ihn wartet. Er hat ihn noch immer abonniert. Früher hast du ihn montags morgens am Bahnhof in Andernach gekauft. Abends habe ich ihn dir dann aus der Aktentasche geklaut, sage ich, weil ich möchte, dass er sich erinnert. Unser Zug, ein Intercity, die Waggons sind unter der neuen Lackierung leicht verbeult, steht schon im Gleis. Meine Schwester Miriam ist sparsam und bucht immer die günstigste Verbindung. Reserviert hat sie nicht. Wir finden 2 freie Plätze im Großraumabteil. Mein Vater braucht Platz für seine Beine und setzt sich an den Gang. Ich sitze lieber am Fenster. Wohin fahren wir? Fragt er. Der Zug hat sich noch nicht bewegt. Nach Bonn, Papa. Und wo sind wir gewesen? Du warst in Hamburg bei Vivian. Er schaut mich fragend an. Bei Claires Tochter, die letzten 2 Wochen. Sie hat dich nach der Beerdigung mitgenommen. Ach, ja, sie wohnt in Hamburg. Stimmt. Ihr Mann, dein Stiefschwiegersohn, hat dich vorhin zum Bahnhof gefahren. Der Dings, wie heißt der? Dirk. Stimmt, der hat mich in seinem Range Rover gebracht. Der Hund war dabei, der verliert überall seine Haare. Weißt du, wie das heißt, wo du eben ausgestiegen bist? Wie? Kiss and Ride Zone. Hätte ich ihn zum Abschied küssen sollen? Unbedingt. Er lacht. Wohin fahren wir jetzt? Nach Bonn. Und ich war in Hamburg. Ja, seit der Beerdigung. Seit welcher Beerdigung eigentlich, Freund? Ich nehme seine Hand, die mir nun gar nicht mehr so groß vorkommt wie früher. Sie war mal riesig, jetzt fühlt sie sich an wie eine Kinderhand. Ich drücke sie, halte sie fest. Claire ist doch gestorben, Papa, deine zweite Frau. Vivians und Jonathans Mutter. Die arme Claire.
Und das war vor 3 Wochen? Ja. Nun ist mir schon die 2. Frau weggestorben. Ich muss ja schwer auszuhalten sein. Nein, eigentlich bist du ganz gut auszuhalten. Alle sind immer gern mit dir zusammen. Der Intercity schiebt sich aus dem Bahnhof. Die Waggons quietschen und ächzen, als hätten sie keine Lust auf die Reise. Hamburg zieht vorbei und wir überqueren die Norder- und die Süderelbe. Mein Vater schlägt die Sonntagszeitung auf und pflückt sie auseinander. Er liest, aber ich weiß nicht, ob er wirklich liest oder sich nur ein Wort nach dem anderen ansieht und sich an dasjenige, das er gerade vor Augen hat, beim nächsten schon nicht mehr erinnert. Nicht weit hinter Wilhelmsburg schäle ich die erste Mandarine und beiße in das Brot, das ich aus Berlin mitgebracht habe. Möchtest du probieren? Was ist da drauf? Käse. Nein, danke. Eine Mandarine? Er nimmt sich eine aus der braunen Papiertüte und lässt sie von einer Hand in die andere wandern. Ich vergesse leider alles, sagt er und zieht die Nase hoch. Nicht alles. Ein paar Dinge weißt du schon noch. Du weißt, wo du wohnst und wie deine Kinder heißen. Miriam und Hanna und du. Siehst du? Trotzdem, ich verblöde langsam. Tante Gretel hat gesagt, die Dublani sind sehr intelligent, im Alter aber werden sie alle blöd. Hat sie das wirklich gesagt? Es gibt in deiner Familie doch einige, die sind nicht verblödet. Und so alt bist du noch gar nicht, Papa. Du bist erst 71. Die Dublani sind sehr intelligent, im Alter aber werden sie alle blöd. Hast du kein Taschentuch, Papa? Doch, sagt er, nimmt ein Stofftaschentuch aus der Hosentasche und schnolzt hinein. Seine Stofftaschentücher hatte er immer. Früher hingen sie auf der Wäschespinne im Garten, in mehreren Reihen, weiß und hellblau, manche mit Monogramm. 5 Minuten später, wir rollen durch die Nordheide, muss ich ihn wieder an sein Taschentuch erinnern. Hoffentlich ist es nicht so kalt im Haus, sagt er. Das Haus kühlt aus, weißt du. Du kannst doch ein Feuer im Kamin anmachen. Habe ich die Heizung abgestellt, als wir abgefahren sind? Hast du bestimmt. Wie lange war ich weg, Freund? Über 2 Wochen. Und wo war ich nochmal? Bei Vivian, deiner Stieftochter in Ottensen. Ach ja, stimmt. Er schaut in die Zeitung und dann wieder in meine Richtung. Und wohin fahren wir jetzt? Nach Berlin? Nein, Papa, nach Bonn. Zeig mal deine Uhr, sagt er und greift nach meinem Arm. Das ist doch meine. Die hast du mir geschenkt. Tatsächlich? Vor über 10 Jahren. Ah, richtig. Ich konnte sie nicht mehr lesen. Jetzt fällt es mir wieder ein. Ich vergesse leider alles. Nicht alles. Noch weißt du, wo du wohnst und wie du heißt und wie deine Kinder heißen und deine Enkelkinder. Wie heißt deine Tochter nochmal? Sie heißt Martha. Und wie alt ist sie jetzt? 14, Papa. So groß? Hat sie schon einen Freund? Ich antworte nicht, sondern schaue aus dem Fenster. Die norddeutsche Tiefebene ist aufregender, als ich dachte. Felder, Wiesen, Baumärkte, verfallene Bahnanlagen, Parkplätze, Kühe und Tankstellen wechseln sich ab. Mir fallen die Augen zu. Hier habe ich auch mal unterrichtet, sagt mein Vater, als wir in Bremen halten. Da ich nicht wusste, dass ein Zug, der von Hamburg nach Bonn fährt, auch in Bremen hält, greife ich nach dem Zugbegleiter, dem Faltblatt der Deutschen Bahn, das in der Netztasche des Vordersitzes steckt. Als ich feststelle, dass es in einen anderen Zug gehört, befrage ich mein Telefon. Bevor wir nach Dortmund kommen, halten wir noch in Osnabrück und Münster, sage ich. Eine kleine Tour de Deutschland, Papa. Münster und Osnabrück? Klingt nach 30-jährigem Krieg, sagt er und zieht wieder die Nase hoch. Und nach westfälischem Frieden. Was für ein Telefon hast du da? Ein iPhone, Papa. Und was machst du gerade? Ich schaue nach, wo wir sind und wie wir fahren und wie es im Fußball steht. Dein Telefon weiß das? Mein Telefon weiß alles. Weiß es auch, wo du bist, was du gestern gemacht hast und was morgen passieren wird? Es weiß immer, wo ich bin, deshalb weiß auch ich immer, wo ich bin. Ich muss es nur befragen und fotografieren kann es auch. Sieh mal. Ich mache ein Bild von ihm und zeige ihm dann neuere Fotos von Martha und andere, die ich in den letzten Wochen in Berlin und sonst wo aufgenommen habe. Ich glaube, ich kaufe mir auch so ein Telefon. Papa, du hast eins und ein iPad hast du auch. Ach ja, wirklich? Wo? Es liegt wahrscheinlich zu Hause. Du steckst es bloß nie ein. Vielen Dank.
El gigante olvidadizo. ¿Qué haces aquí, amigo? Mi padre está de pie junto al puesto de fruta de la estación central de Hamburgo, con el Schauspielhaus detrás. Lleva el abrigo sobre el antebrazo, la maleta y el bolso a sus pies. Su pelo es blanco, casi largo, y la piel de su cara está un poco sonrosada. Sonríe. Tenemos una cita, digo. ¿Ah, sí? ¿Y de dónde eres? De Berlín. ¿En tren? Sí, ahora mismo. ¿Y qué estamos haciendo? Nos vamos a Bonn, papá. ¿En coche? No, en tren. ¿Necesito un billete? Ya tienes uno. Está en tu cartera. En fin, eso es lo que me dijo Miriam por teléfono. Como siempre que lo veo, me sorprende que sigue ahí, que aún sigue ahí, que todavía existe. Durante años, durante 2 décadas, apenas nos vimos. Nunca se interesó mucho por mí o por mi familia, y viceversa. Él estaba casado, siempre ocupado. Compramos manzanas y mandarinas para el viaje y entramos en la librería del abarrotado edificio de la estación. Quiere leer el periódico del domingo y el nuevo Spiegel, aunque ese le espera en casa. Sigue suscripto a él. Solías comprarlo los lunes por la mañana en la estación de Andernach y por la tarde te lo robaba de tu maletín, le digo, porque quiero que lo recuerde. Nuestro tren, un Intercity, los vagones ligeramente abollados bajo la nueva pintura, ya está en la vía. Mi hermana Miriam es ahorrativa y siempre adquiere la conexión más barata, sin reserva de asiento. Nosotros encontramos 2 asientos libres en el compartimiento abierto. Mi padre necesita espacio para sus piernas y se sienta en el asiento del pasillo. Yo prefiero sentarme junto a la ventana. ¿A dónde vamos?, pregunta. El tren aún no se ha movido. A Bonn, papá. ¿Y dónde hemos estado? Estuviste en Hamburgo, con Vivienne. Me mira interrogativamente. Con la hija de Claire, las últimas 2 semanas. Ella te llevó después del funeral. Oh, sí, ella vive en Hamburgo. Su marido te llevó antes a la estación. ¿El fulano, cómo se llama? Dirk. Así es, me trajo en su Range Rover. También estaba su perro, perdiendo el pelo por todas partes. ¿Sabes el nombre de ese lugar del que acabas de bajar? ¿Cómo? Zona de besos y paseos. ¿Debería haberle dado un beso de despedida? Absolutamente. Se ríe. ¿A dónde vamos ahora? A Bonn. ¿Y yo estaba en Hamburgo? Sí, desde el funeral. ¿Desde qué funeral, amigo? Tomo su mano, que ya no parece tan grande como antes. Solía ser enorme, pero ahora se siente como la mano de un niño. La aprieto, la sostengo. Claire murió, ¿verdad, papá? Tu segunda esposa, la madre de Vivienne y Jonathan. Pobre Claire. ¿Y eso fue hace 3 semanas? Sí. Ahora mi segunda esposa ya se me ha muerto. Debe ser difícil vivir conmigo. No, en realidad es bastante fácil vivir contigo. A todo el mundo le gusta estar contigo. El Intercity se abre paso fuera de la estación. Los vagones chillan y gimen como si no tuvieran ganas de hacer el viaje. Pasa Hamburgo, cruzamos el Norderelbe, el Süderelbe. Mi padre abre el periódico del domingo y lo desmenuza. Está leyendo, pero no sé si realmente está leyendo o solo está mirando una palabra tras otra y no recuerda la que tuvo delante de sus ojos cuando pasa la siguiente. No muy lejos de Wilhelmsburg, pelo la primera mandarina y muerdo el pan que he traído de Berlín. ¿Te gustaría probar? ¿Qué hay en él? ¿Queso? No, gracias. ¿Una mandarina? Saca una de la bolsa de papel marrón y la pasa de una mano a la otra. Me temo que lo olvido todo, dice, sorbiéndose los mocos. No todo, sí que recuerdas algunas cosas. Sabes dónde vives y cómo se llaman tus hijos. Miriam y Hannah, y tú. ¿Viste? Aún así, me estoy volviendo estúpido, dijo la tía Gretel.
Los Dublanis son muy inteligentes, pero cuando se hacen mayores se vuelven todos estúpidos. ¿Realmente dijo eso? Hay algunos en tu familia que no son estúpidos. Y tú no eres tan viejo, papá. Solo tienes 71 años. Los Dublanis son muy inteligentes, pero cuando se hacen mayores se vuelven todos estúpidos. ¿No tienes un pañuelo, papá? Sí, dice, sacando un pañuelo del bolsillo y se suena la nariz en él. Sus pañuelos de tela, siempre los tuvo. Solían colgar en el tendedero del jardín, en varias filas, blancas y celestes, algunas con monogramas. 5 minutos después, mientras pasamos por el Nordheide, tengo que recordarle de nuevo su pañuelo. Espero que no haga tanto frío en la casa, dice. La casa se está enfriando, ya sabes. Puedes encender un fuego en la chimenea, ¿no? ¿Apagué la calefacción cuando nos fuimos? Seguro que sí. ¿Cuánto tiempo estuve afuera, amigo? Más de 2 semanas. ¿Y dónde estaba yo? Convivía en tu hijastra, en Ottensen. Oh, sí, bien. Mira el periódico y luego de vuelta en mi dirección. ¿Y a dónde vamos ahora? ¿A Berlín? No, papá, a Bonn. Déjame ver tu reloj, dice, y me agarra el brazo. Pero eso es mío. Tú me lo diste. ¿Lo hice? Hace más de 10 años. Cierto, ya no podía leerlo. Ahora me lo recuerdo. Me olvido de todo, me temo. No todo. Todavía sabes dónde vives y cómo te llamas, y cómo se llaman sus hijos, y tus nietos. ¿Y cómo se llama tu hija? Se llama Marta. ¿Y qué edad tiene ahora? 14, papá. ¿Tan grande? ¿Ya tiene novio? No respondo, sino que miro por la ventana. La llanura del norte de Alemania es más emocionante de lo que pensaba. Se alternan campos, prados, tiendas de bricolaje, instalaciones ferroviarias en mal estado, aparcamientos, vacas y gasolineras. Mis ojos se cierran. Yo también daba clases aquí, dice mi padre, cuando paramos en Bremen. Como no sabía que un tren que viaja desde Hamburgo a Bonn también se detiene en Bremen, busco la guía del tren, el folleto de Deutsche Bahn que está en el bolsillo de malla del asiento delantero. Cuando me doy cuenta de que pertenece a otro tren, consulto mi teléfono. Antes de llegar a Dortmund, haremos una parada en Osnabrück y Münster, digo. Un pequeño tour de Alemania, papá. Münster y Osnabrück suenan a la guerra de los 30 años, dice, sorbiéndose de nuevo los mocos, y a la paz de Westfalia. ¿Qué tipo de teléfono tienes ahí? Un iPhone, papá. ¿Y qué estás haciendo ahora? Estoy buscando dónde estamos y cómo vamos, y cómo nos va en el fútbol. ¿Tu teléfono lo sabe? Mi teléfono lo sabe todo. ¿Sabe también dónde estás, qué hiciste ayer y qué va a pasar mañana? Siempre sabe dónde estoy. Es por eso por lo que sé dónde estoy, solo tengo que preguntarlo. Y también puede hacer fotos. Mira, tomo una foto de él y luego le muestro fotos más recientes de Marta y otras que he tomado en Berlín y otros lugares en las últimas semanas. Creo que yo también compraré un teléfono así. Papá, tienes uno. Y tú también tienes un iPad. Oh, ¿sí? ¿En serio? ¿Dónde? Probablemente esté en casa. Simplemente nunca lo traes. ¿Con qué género literario de los que han abordado se sienten más identificados?
re inteligente, nunca se la han hecho, pero bueno, es la excepción a la regla, dijo, 28 días. Also die Frage ist, mit welchem Literaturgenre ihr Bueno, esa es euch, una, sí. die erste Frage, euch Se los voy a hacer las tres de golpe, am ¿no? wohlsten Porque fühlt. así no parece tan tonta. Y esta es una pregunta también para los dos. Por ejemplo, ¿qué importancia tienen en vuestra literatura la enfermedad y lo patológico? Que ahí tenemos un hipocondríaco leve, como él mismo se caracteriza. ¿Y cómo llegaron a Berlín? Lo tuyo es mucho más fácil, haber llegado a Berlín, pero lo tuyo no sabemos, más allá de la beca. Y bueno, y si es vuestro lugar en el mundo en la actualidad. Y a vos te quería preguntar también el tema de la experiencia que tuviste en la Feria del Libro en Buenos Aires. Si querés contar algo. Y de Alan, que acaba de llegar a Buenos Aires, es un esfuerzo terrible con todo el jet lag que estaba ahí con nosotros. Y bueno, que también se lo agradecemos. Pido aplausos para ambos. Tenés algo más, pero después que contesten esto, ¿no? ¿Te parece? Y el público lo que quiera preguntarle. Aprovechen, son dos grandes autores internacionales que están en Berlín en este momento y bueno, entonces no sean huevones, dijo el chileno, y aprovechen la volada. Gracias, Pepe. Por favor, sí. Bueno, Genau, also ich übersetze dann über die Fragen und Antworten, also David, du kannst gerne auf Deutsch sprechen, weil der Podcast ist ja auch zweisprachig und dann übersetze ich immer. Besser so. Genau, die erste Frage nochmal zur Erinnerung, in welchem Literaturgenre ihr euch am wohlsten fühlt. Ja, also eigentlich, ich sage eigentlich immer, ich schreibe Prosa und das lässt einen ganzen Raum offen und ja, und Literatur, Prosa, ich weiß gar nicht genau, ob ich Romane schreibe, also ich habe zwar 2 oder 3 Bücher, auf denen Roman draufsteht, und, aber bei dem Buch Leben oder bei dem vergesslichen Riesen, da steht Roman gar nicht auf dem Titelbild, auf dem Cover, aber obwohl ich eigentlich Leben eigentlich immer als Roman bezeichne, auch eigentlich um ein bisschen zu schützen, ja, aber weil das ja eine sehr intime Geschichte erzählt, aber das sollen Bücher, ja, die sollen ja intime Geschichten erzählen und das mache ich und das mache ich in Prosa, gut, ja. Sí, pues David dice siempre que escribe prosa o literatura, pero prosa, y que no necesariamente piensa en términos de géneros. Algunos libros sí están escritos, ¿no? que son novelas, otros no, como Vivir, pero sí, dice que en todo modo de Vivir habla, lo llama a veces novela, pero también para protegerse, como es algo muy íntimo, cuenta una historia íntima, pero dice que eso es lo que hace la literatura, contar historias íntimas. okay. Bueno, otra cosa, que hay libros que trajo David, que están a la venta, si quieren acercarse luego y ofertarle lo que puedan llegar a pagar o el precio de mercado, ahí están sobre la mesa. En español y en alemán han traído Sí. libros. Y Alan se olvidó. No, yo no sabía que existía este momento mercado. No. Si hubiera sabido, lo hubiera aprovechado. Yo No. tampoco sabía, Pepe, o sí. No, yo no tenía ni idea. Voy a protestar incluso, no me avisaron. Sí, no, es cierto, no avisamos. No, contesto la pregunta sobre los géneros. Yo creo que no, tengo como el privilegio de pertenecer a una generación que empezó a escribir o a publicar, digamos, en un momento en que ya los géneros no existían no funcionaban ya como autoridades literarias y más bien empezaban a convertirse un poco en ruinas de algo que había existido, de manera que nunca me interesó mucho la literatura de género, ni para leerla ni para escribirla, pero sí siempre me interesaron los géneros como presencias medio fantasmales en lo que uno escribe, ¿no? Como unas referencias.
Creo que ninguna de las cosas que yo escribo puede ubicarse en un género, pero me parece que es muy fácil encontrar esos fantasmas de géneros rondando lo que yo escribo, más como recuerdos de género que como presencia real, ¿no?, de la convención del género. Also Alan sagt, dass das Privileg hat, in einer Generation aufgewachsen zu sein, für die literarischen Genres eigentlich schon an Autorität verloren hatten. Und dass es ihn eigentlich auch weder interessiert, ein Genre zu denken, wenn er liest, noch wenn er schreibt. Das Einzige, was er sagen kann, ist, dass, wenn er schreibt, diese Genres, die früher eben mal diese Autoritäten waren, noch herumgeistern als Referenzen, also insofern noch vorhanden sind. Bueno, la segunda, para refrescarla, era está claro en David el lugar que ocupa en su literatura, la enfermedad o lo patológico, pero también vi una entrevista que te hicieron hace unos años a vos, no me acuerdo ni en qué año ni quién te la hizo, que hablas sobre la hipocondría leve y bueno y qué lugar ocupa la enfermedad en tu literatura. Entonces es una pregunta, la misma pregunta a ambos. Die Bedeutung der Krankheit jetzt in eurem Werk oder der Pathologie oder der Hypochondrie bei allen. Ja, also ich wollte eigentlich nie ein großer Pathograf werden oder Autopathografien schreiben. Das wäre ein sehr spezielles Genre jetzt, ja, und das gibt es ja. Aber nun war das mal so, dass in meinem Leben da halt einiges passiert ist, was die Gesundheit angeht, und das war dann für mich ein großes Thema und das war eigentlich auch als Thema natürlich ein Geschenk. Also ich meine, wann passiert es schon mal, dass man sich quasi dafür entscheiden kann, sein Leben weiterzuleben oder eben auch nicht, und man kann sich vielleicht vorstellen, dass es ein bisschen seltsam ist, mit dem Organ eines verstorbenen Menschen weiterzuleben. Ja? Und das ist so ein Ausgangspunkt, ja, da muss man eigentlich erzählen, oder das musste ich mir erzählen, um das selber zu verstehen. Ja? Das habe ich eigentlich jetzt, ja, schon als Geschenk gesehen. So, das ist das gleiche Geschenk wie das Organ, was mich noch am Leben hält, selber war eigentlich. Ja, jetzt dann irgendwie 10 Jahre später habe ich wieder ein Buch geschrieben, in dem auch eine Krankheit vorkommt, wobei beim vergesslichen Riesen, also jetzt da die Demenz des Vaters, ich sehe das eigentlich gar nicht als Hauptthema des Buches, das eigentlich ist das Nebeneffekt. Aber Entschuldigung, ich rede viel zu lange, das kannst du gar nicht mehr übersetzen. Ja, nein, ich wollte nur sagen, eigentlich sehe ich mich nicht als Krankheitsbeschreiber und möchte das eigentlich nicht mehr so sehr vorkommen lassen, aber irgendwie rutscht es immer wieder rein, weil es eben zum Leben dazugehört. Ja. Sí, dice David que él no se considera como un patógrafo, un autopatógrafo, que su tema es necesariamente son las enfermedades, pero claro, es algo que le ocurrió a él y él ahora lo considera como casi un regalo, que no todo el mundo recibe ese regalo, no todo el tiempo uno está enfrente a esa decisión, decidir si continuar a vivir o no. Y vivir con un órgano de un muerto, ¿no? Y como ese órgano en sí es un regalo que él ha recibido, también el tema pues ha sido un regalo, y por eso él ha escrito al final el libro también para narrárselo y para entenderlo él mismo, era como esa necesidad. Y dice que sí, también ese libro ahora sobre padre, el cual ha leído hoy, una parte que claro, también se podría decir que trata sobre una enfermedad, pero no es necesariamente la enfermedad que le interesa, pero la vida, y la vida, claro, trae con sí a veces esas cosas.
Sí, a mí me interesa mucho la enfermedad, pero más que la enfermedad me interesa mucho la frontera entre la normalidad, digamos, la salud y la enfermedad. Me interesa mucho el momento en el que algo empieza a transformarse, y creo que la enfermedad es un muy interesante modelo para pensar las transformaciones de los cuerpos, de las sensibilidades, de las vidas. Del mismo modo que me interesa mucho la frontera entre la razón y la sin razón, ¿no? O sea, en qué momento ideas que tenemos, pensamientos que tenemos, visiones que tenemos dejan de ser sensatas y se vuelven insensatas, ¿no? Me interesa mucho ese tránsito y creo que todo lo que escribí de alguna manera puede ser pensado como que trataba sobre ese problema, ¿no? Sobre el momento en que las cosas cambian y se vuelven irreconocibles. Allen sagt, er interessiert sich sehr für Krankheiten, aber hauptsächlich eigentlich für die Grenze zwischen Krankheit und Gesundheit. Dass er eigentlich sich überhaupt besonders für Übergänge interessiert, auch nicht nur den Übergang von Krankheit zu Gesundheit, wie auch dann der Körper, die Empfindsamkeit, das ganze Leben sich verändert, aber auch die Übergänge von Vernunft zu Unvernunft. Und dass eigentlich alles, was er schreibt, sich mit diesem Thema beschäftigt, der Übergänge und wie wird etwas plötzlich, verändert sich so, dass es nicht mehr erkennbar ist. Ok, la última era cómo llegaron a Berlín, si bien provienen de Alemania, y bueno, y si por qué se quedaron y si este es vuestro lugar en este momento. Also was hat euch nach Berlin gebracht und ist es jetzt der Ort, der richtige Ort für euch in der Welt? Yo vine a Berlín con una beca, como muchos, con una beca de la DAAD, que tiene, creo, el 30% de los becarios de AD se quedan en Berlín. O sea que yo formo parte del 30% de ese. Y no sé si es mi lugar en el mundo, pero tengo que decir que yo soy alemán, mi padre era alemán. O sea que tengo una relación con Alemania particular, siempre me interesó mucho la cultura alemana, la literatura alemana, el cine alemán. Y cuando vine por primera vez a Berlín en 2009, 2 semanas después de que mi padre murió, fue la primera vez en mi vida que yo pisé una ciudad que no conocía y dije, yo viviría aquí. Y nunca viví fuera de Buenos Aires. O sea que es una ciudad con la que mi padre nació en Berlín, con la que tengo una relación muy particular y estoy explorando a ver qué clase de relación puedo tener con ella, digamos. Alan Praz ist wie so viele mit einem Stipendium 2019 nach Berlin gekommen. Ein Stipendium des DAAD, und er sagt, 30% derjenigen, die mit einem DAAD-Stipendium nach Berlin kommen, bleiben auch, und dazu gehört er, zu den 30%. Ob es sein Ort in der Welt ist, er sagt, ja, er hat schon eine spezielle Beziehung nicht nur zu Berlin, sondern auch zu Deutschland, weil sein Vater aus Deutschland stammt, der auch in Berlin geboren ist, und als Alan 2009, 2 Wochen nach dem Tod seines Vaters, zum ersten Mal in Berlin war, hat er gedacht, obwohl er vorher nie außerhalb von Buenos Aires gewesen war, hier könnte ich leben. Also er hat auf jeden Fall eine besondere Verbindung zu der Stadt, und er versucht, diese besondere Verbindung noch weiter zu erforschen. Ja, das finde ich sehr interessant und beeindruckend. Also ich habe nicht das Glück, in die Vaterstadt zurückgekehrt zu sein. Ich bin jetzt seit 31 Jahren in Berlin. 1991 kam ich hierher und also ich komme ja eigentlich aus Bonn und habe auch dort studiert ein Jahr, und dann war ich ziemlich verliebt, und meine Kommilitonin, die sagte dann, ich gehe nächstes Semester nach Berlin, und ja,
Und dann dachte ich, na, dann muss ich da auch hingehen. Und naja, ich bin dann in Berlin gelandet und sie ist auch nie gekommen, aber es war dann nicht so schlimm. Und seitdem bin ich aber da und seitdem spaziere ich auch viel durch Berlin und ja, also es gefällt mir hier ziemlich gut und ich habe sich sehr viel verändern sehen und sehr viel, ja, die Stadt hat sich in den 31 Jahren, die ich hier bin, stark verändert, gefüllt, normalisiert auch auf eine Art, weil also es war schon sehr absurd hier in den frühen 90er Jahren und genau. Das ist, kann ich noch was sagen? Das ist auch ein Buch, glaube ich, oder? Dazu? Ja, ich habe mehrere Bücher dazu. Also ich habe eigentlich, nein, ich dachte nur, wenn du es übersetzt. Ich weiß. Ja, das ist lange, Nein, ja, also ich habe dann eigentlich das erste Berlin-Buch 2001 geschrieben, also so eine Kollektion von Essays und Spaziergängen, die ich hauptsächlich für Zeitungen geschrieben hatte in den Jahren davor und das habe ich dann alle 10 Jahre gemacht eigentlich, jetzt schon 3-mal immer Bücher über Berlin, weil es mich als Thema halt doch sehr beschäftigt und ja. Aber es ist auch so, dass ich manchmal ganz gerne verschwinde und dann woanders bin, auch gerne im Winter und ja. Aber Berlin ist schon ein besonderer Ort. Dice que no tiene la fortuna de haber vuelto a la ciudad paternal. Él originalmente es de Bonn y vino a Berlín hace 31 años, en el 91, inicialmente por amor, que cuando todavía estudiaba, después eso ya no era tan importante, ella no se vino a Berlín al final, pero él dice que no importaba tanto y él empezó a pasearse por Berlín, sigue paseándose por Berlín. Y escribe también mucho para periódicos y así ya tiene 3 libros sobre Berlín publicados y hay uno también ¿Qué color es Berlín? de qué color es Berlín, también traducido al español. Y dice sí que, claro, y también trata en lo que escribe del cambio, ¿no? De los muchos cambios. Y lleva ya aquí desde tanto tiempo, 31 años, ha visto los grandes cambiamientos de la ciudad que se ha normalizado, que en los años 90 seguramente dice que era algo absurdo, que se ha normalizado, se ha llenado. Y sí. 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 Ich weiß es selbst nicht mehr. Sí. Bueno, y creo que por mi parte las preguntas ya están hechas. Si alguien del público quiere volver sobre esto, encantado. Y luego ya, después de las preguntas, estaríamos aquí y si tenés ganas, leerías algo de Bernal. Puedo leer 2 paginitas de Bernal. Y bueno, de lo Pero- que está haciendo en este momento. Sabes que yo conocí a tu viejo, pero después te cuento. Haciendo una película con Alejandro Agresti. Wow. 90 y... Sí, 90. Pues nada, ¿alguna pregunta? Y si no, leemos Yo, Bernal. ¿Sí? yo por ahí quería preguntar a David en esto de la experiencia, ¿no? Porque yo hace como 14 años que estoy acá y llegué y conocí un Berlín y después primero conocí, había gente que ya vivía 5 o 6 años acá y me decían, Berlín ha cambiado muchísimo. Y después me he encontrado con gente que hace 5 años que está acá y dice, no, pero hace 5 años atrás, ¿cómo ha cambiado Berlín? Berlín está cambiando constantemente, ¿no? Entonces, quería preguntarle a él en esto, ¿no? Como quizás de los títulos un poco de los libros, ¿no? Como Welche Farbe hat Berlin, ¿no? Que los colores de Berlín. Y después, ¿no? Como Perdido o Verlaufen en Berlín, pero es como... ¿Cómo ha sido quizás su historia individual? Porque parece que mucho de su literatura es recorrer Berlín. Si está esa época, ¿no? Como de recorrer maravillado, ver los colores, y después va pasando el tiempo y uno se va perdiendo, ¿no? ¿Cómo ha sido su historia quizás más individual de Berlín, más allá de que siempre está cambiando Berlín? Also deine individuelle Geschichte in Berlin, unabhängig davon, dass es sich ständig ändert, aber irgendwie von welche Farbe hat Berlin zu, ich habe mich verlaufen in Berlin,
ob es da so eine Entwicklung gibt, die du für dich persönlich festmachen kannst in deinem Verhältnis zu Berlin, die sich auch an den Titeln vielleicht der Bücher ein bisschen ablesen lässt. Ja, also ich würde jetzt die Titel der Bücher nicht überbewerten. Wie man weiß, werden ja Titel von Büchern, hat oft der Autor weniger zu sagen als der Verlag. Aber ja, also die Titel sind jetzt schon von mir, von diesen Büchern. Der erste Titel des ersten Berlin-Buchs lautete ganz schlicht In Berlin. Und dann kam eben Welche Farbe hat Berlin und jetzt kam Verlaufen in Berlin. Aber alle 3 Bücher erscheinen jetzt im nächsten Frühjahr in einem Band bei Rowohlt neu und auch überarbeitet. Und mit einem ganz neuen Titel und der lautet ganz schlicht: Ich gehe so gern durch diese Stadt. Sí, dice que no hay que leer tanto tampoco en los títulos, ¿no? Y que tiene ahora 3 libros sobre Berlín. El primero se llama simplemente En Berlín, el segundo Que color tiene Berlín, el tercero Perdido en Berlín, y que se van a publicar nuevamente en la primavera que viene con Rowohlt en un tomo, revisado un poquito, y este libro se va a llamar entonces Me gusta tanto pasearme por Berlín. No, por la ciudad, no. Por la ciudad. Por la ciudad, ni siquiera Es sin Berlín en el título. Ya no estamos Berlín. Si tuvieran que elegir un título de todos los que han escrito, ¿qué libro eligen? ¿Cuál de todos los hijos es el preferido? ¿Es dein Lieblingsbuch vom Titel her oder das Buch? Sí, ¿El bueno, libro o por el el título? título del libro. Sí, ¿qué libro? Pero por el libro. ¿Qué libro? Sí. ¿Qué libro? Was ist dein Lieblingsbuch von den einen? Mein Lieblingsbuch oder mein Lieblingstitel? Lieblingsbuch. Dein Lieblingsbuch. ¿En qué título? Mein Lieblingsbuch ist Siempre Cosas de Niños. Ja, ich kann es gar nicht begründen, aber es ist so eigentlich also auf Deutsch heißt das Spricht das Kind. Und ja, das ist so also das ist bestimmt kein Roman, aber das ist so ein Buch über Kindheit und wieder Kind werden mit einem Kind, also wenn man ein Kind hat. Und ist so ein bisschen, es war in Deutschland eigentlich nie ein besonders großer Erfolg, aber ich liebe es eigentlich am meisten. Sí, su libro preferido es el que no ha tenido tanto éxito como sus otros libros. Es Cosa de Niños y es un libro sobre la infancia, pero también sobre qué significa ser otra vez niño, cuando uno es padre, por ejemplo, con un niño suyo. No, mi preferido siempre es el último. Es La mitad fantasma, en mi caso. Es una novela que salió el año pasado, que escribí aquí en Berlín, casi toda, así que, y que tiene un capítulo incluso sobre Berlín, digamos, que sucede en Berlín y que me obliga de algún modo a describir Berlín. Sí. Más que el pasado, porque es como tu libro fetiche, ¿no? Sí, pero siempre prefiero como el último, que todavía necesita como acompañar, ¿no? Paternar. El hijo más pequeño. Aber das ist interessant, weil ich mag das letzte Buch dann immer am allerwenigsten eigentlich. Ja. No me gusta el último. El último. El último, no veo nada a hacer avec este No, libro. pero justamente hay que protegerlo. Ok. Tengo que aprender. Todavía es frágil, todavía no sabe moverse en el mundo. Ja, verdad. Sí. Bueno, Iñaki, ¿ya tienes una pregunta? sí. Alexandra, perdón. ¿Quién va primero? Es sobre el diálogo en el texto que leyó David, ¿sí? Porque David, si bien entendí, lo presenta cuando está la pregunta sobre la enfermedad de demencia o de Alzheimer, que simplemente pertenece a la vida, no había un interés muy especial en la enfermedad como tal. Pero a mí me pareció un diálogo tremendamente poético, muy poético, la situación de
de la demencia pone de por sí ya una distancia, una barrera entre padre e hijo, un estar recomenzando de nuevo cada vez, en cada pregunta, y un momento muy pequeñito, tal vez un pequeño detalle, pero a mí me impresionó muchísimo cuando sale el nombre de Osnabrück y la relación con la guerra de los 30 años y con la paz de Westfalia, como un momento de interrupción en el que viene el recuerdo, en el que la demencia se suspende y entra una historia en grande, que es una historia alemana, pero que, digamos, reintegra al padre nuevamente en algún momento, ¿sí? Yo quería preguntar si realmente esa relación con la enfermedad en este momento es tan marginal, tan circunstancial, y segundo, si en esa configuración realmente poética, muy sugestiva del texto, David tenía una idea en mente que estaba trabajando en ese diálogo, tenía que producir algo ese diálogo en el lector. Also ganz kurz zusammengefasst, auch für die, vielleicht hast du es verstanden, aber vielleicht andere nicht. Genau, also Alexander sagte, er war sehr beeindruckt von diesem Dialog, fand ihn sehr poetisch zwischen Vater und Sohn. Und zum einen hatte er den Eindruck, klar, es geht ganz klar, man merkt schon, der Vater hat Alzheimer, ist dement, und gleichzeitig hat man das Interesse, steht gar nicht so im Vordergrund, also das spezifische Interesse jetzt an der Krankheit an sich. Und beeindruckend fand er auch, dass eben auf einmal so die große Geschichte reinkam mit der Erinnerung an den Westfälischen Frieden und dass auch sozusagen den Vater wieder zusammengesetzt, dass er sich daran erinnern konnte und dann in diese intime, persönliche Geschichte, so die Weltgeschichte Einzug. Und die Frage war jetzt zum einen, ist das wirklich so, hat er das so sozusagen richtig gehört, richtig gelesen, dass das Interesse an der Krankheit wirklich so vielleicht eher marginal ist, und zum Zweiten auch dieser Dialog, der eben so sehr poetisch konstruiert ist, ob du bei der Arbeit an diesem Dialog auch bewusst etwas Bestimmtes bei dem Leser bewirken wolltest. Ja, also sehr interessante Frage. Ich habe das eben, als der Salon auf dem Bürgersteig angefangen hat, schon kurz erzählt, dass ich eigentlich bis zu diesem Buch fast überhaupt keine Dialoge je geschrieben habe und dass ich das eigentlich diese Geschichte, diese Wiederbegegnung mit dem Vater und der Familie und die Wiederbegegnung mit dem Rheinland und diesem Westdeutschland eigentlich einfach nur erzählen wollte. Und erst nach und nach hat sich das ergeben, dass ich gemerkt habe, dass diese Figur, dieser Vater eine Stimme braucht. Und dann hat das irgendwie gesprochen. Ja. Und die Krankheit selber oder sagen wir mal der Verfall der Erinnerung oder die Vergesslichkeit, ganz schlicht gesagt, des Vaters, die spielt sowieso erstmal eigentlich keine große Rolle, weil eigentlich ist das Buch ja erstmal im Gegenteil ein Buch, wo die Erinnerung zurückkommt, eben weil der Vater wieder da ist und weil auch dieses seltsame Land wieder da ist und diese ganze Gegend. Und es gibt manchmal Vorwürfe an das Buch, dass quasi die Pathologie nicht richtig dargestellt sei, aber das sind dann immer Leute, die denken, er hätte Alzheimer. Das wird aber im Buch nirgendwo gesagt, weil er hat nämlich gar keinen Alzheimer, glaube ich zumindest. Also es gibt zwar mal eine Szene beim Neurologen, aber der Neurologe weiß auch nicht so richtig, was er hat. Ja? Und sozusagen diese Vergesslichkeit, die muss eben auch nicht durchgehalten werden. Und das ist eben auch in Wirklichkeit so, dass es da immer Brüche gibt und so. Ja? Und genau, ja. Sí, era una pregunta interesante porque en realidad es la primera vez que escribe diálogos y no era su intención ni siquiera al inicio, pensaba solamente narrar el recuerdo con su padre, con los lugares donde él creció, pero después se dio cuenta que sí, que el padre necesitaba como su voz. Y es verdad que no es el interés en la enfermedad en sí que quería narrar, y a veces también hay quejas sobre eso, pero dice que ni siquiera dice que tiene demencia o Alzheimer, no se sabe que tiene, pero se están olvidando cosas y ya, pero a él le interesaba más no es el hecho de olvidarse cosas, pero de recordarse, ¿no? Porque también el hijo se está recordando de dónde creció y
tiene ese reencuentro con su padre, que no había visto mucho tiempo, así que era más interesado en eso. Pero dice que después recupera la memoria algo, el padre, ¿sí? Kriegt die Erinnerung wieder? Bueno, hay como sí, no, ¿no? Das ist ein Schwanken, das ist ein Hin und Her, glaube ich, ja. Also es gibt dann Situationen, also manchmal fallen dem Vater dann Geschichten ein, die der Sohn noch gar nicht kannte, zum Beispiel. Ansonsten ist es aber oft so, dass der Sohn oder die anderen Geschwister, die Kinder Geschichten erzählen müssen, die der Vater kennt, damit er sie wieder erzählt, also die sich erinnert, ja. Also es geht eigentlich auch um Manipulation von Erinnerungen. Ja. Okay. Ja. Iñaki y la última, porque se nos hace tarde. Que tenemos que entregar el bar. La haré más o menos rápido. ¿A quién? La pregunta va más para ¿A quién tiene que Fondo entregarle? Monetario Internacional. Que siempre eso. No, después podemos ir al lado, pero digamos bailar que sobre van a la que dejar. instalación. No, al lado se puede ir, pero acá tenemos que entregarlo en breve. Pues la hago rápido. Quería saber si, sobre todo la pregunta va más para Alan, creo, si existe desde el punto de vista literario algo como una escena entre comillas, literaria en español en Berlín, donde los autores interaccionen literariamente, se influyen unos a otros, crean algo en común. Si existe o si no existe, si podría o puede que exista, que lugares como este y iniciativas como esta tienen que generar algo finalmente, porque estamos todo el rato interactuando. No sé si me entiendo, o sea, no solo producir textos, sino influirnos. Me incluyo como parte del proceso. No lo sé muy bien, la verdad. Me siento muy un recién llegado a Berlín todavía, porque el primer año, 2019, estuve muy encerrado en la burbuja de la beca y escribiendo esta novela, La mitad fantasma. Y 2020 y 2021 estaban totalmente colonizados por la pandemia. En 2020, creo, yo empecé con 2 grupos de escritura, a coordinar 2 grupos de escritura, y ahí conocí mucha gente, algunos de cuyos brillantes exponentes están aquí esta noche, y ahí me conecté, me parece, con gente hispanohablante que escribe en Berlín, y me di cuenta que la comunidad, por lo menos hispanohablante, es una comunidad fuerte, más fuerte de lo que yo pensaba. Pero eso que tú planteas es como una instancia, me parece, como superior. Si existe, ya existía antes de que yo llegara, yo no lo conozco, no estoy al tanto de eso. Y si puede existir de aquí en más, supongo que sí, porque si hay gente que habla español y que le interesa la literatura, y hay librerías que venden libros en español, y hay sí, como una experiencia comunitaria importante, no veo por qué no habría de... Lo único que pienso es que Berlín es muy... absorbe mucha energía. Ahora hay un género que es escribir sobre Berlín, que en el caso de David entiendo, porque es alemán, hace 30 años que vive en Berlín. Yo vengo a Berlín y ya me siento como con derecho a escribir sobre Berlín. Y es como un género, todos los que ganan la beca DAD escriben un libro sobre Berlín. ¿Por qué sobre Berlín? ¿No sobre París o sobre Madrid? O, pues, no sé, no lo sé, pero Berlín efectivamente parece atraer mucho la libido literaria, ¿no? Entonces habría que ver si esa comunidad hispanohablante de gente interesada en escribir podría escribir algo que no tuviera que ver con la ciudad, ¿no? Pero bueno, sería interesante en los dos casos, si pudiera escribir o si no pudiera escribir, ¿no? Tú hablabas sobre la literatura, en la literatura escribir sobre autores que viven, ¿no? No. Sobre la escena hispanohablante Sí. acá, y si hubiera... Yo estaba pensando como paralelamente, como a veces no se escriben
sobre otros escritores, más en la literatura. No, me pareció que más bien planteabas la idea de que hubiera Sí. efectivamente una escena en la que hubiera reciprocidades, intercambios, Pero las consecuencias literarias. como, no sé, los norteamericanos en París en los años 20, Eso, digamos. Sí, pero es que se hacen también Figuras literarias en la literatura. Claro. Also genau, die Frage war, ob seine Meinung zu dieser, es gibt ja jetzt diese vielen Veranstaltungen in spanischer Sprache, diese große Szene spanischsprachiger Autoren und ob es da eben auch literarische Einflüsse gibt. Und Alan sagt, er sei eigentlich betrachtet sich noch als jemand, der gerade erst sehr kürzlich in Berlin angekommen ist, 2019 mit dem Stipendium. Da hat er eigentlich sehr zurückgezogen gelebt und diesen einen Roman geschrieben, wo auch ein Kapitel in Berlin lebt, aber danach gab es die 2 Corona-Jahre und er hat so ein bisschen selber 2 so Schreibwerkstätten organisiert und da schon Leute kennengelernt. Aber er sagt, was vorher war, kann er eigentlich nicht so beurteilen, vielleicht kommt, aber ja, er sagt, Berlin absorbiert einfach sehr, sehr viel Energie und dass alle, die irgendwie ein BRD-Stipendium bekommen, schreiben über Berlin und könnte ja vielleicht auch über Paris schreiben. My appetite.